Tawen 1975 mga ka-JCQ idirugyan ti pamilya Suga iti barangay Pias Norte, Curimaw, Ilocos Norte iti daytoy negosyo da nga panagaramid iti tupig. Iti panaglabas ti Panawen mga kaibigan ket napanaganan iti Irene's Native Delicacies. Adaytoy ket pagpaborito dagiti biyahero nga pag-stop oberan wenno paggatangan dagiti mabaling nga ipasulubong da karagiti luglugar nga pagawidan da gagayem ken kabsat. Iti daytoy nga pwesto ket isu iti pagbungunan da. Mga kaibigan, kas makita tayo ket very clean ken makita tayo met nga pinpintas iti panagbungunda panagaramid da iti karaytoy tupig mga kaibigan. Ken iti lugar wenno iti daytoy nga section met ket isu iti paglutuanda gagayem ken kabsat nga daytoy ket isu daytoy kungkunada a pugon mga kaibigan nga ti paglutuanda ket kayo nga haan nga rigitay machine wano detay kunada gagayem ken kakabsat agasul isod gapunang iso siguro iti maysa nga mangpaimas iti detoy produkto iti Irene's Native Delicacies gagayem ken kakabsat mismong kayo ken detoy kayo ket mapabigang nga isuna iti mangluto. So iti karita gundaway ket inti makiyasar sarita ti agtagikwa iti karaytoy Irene's Native Delicacies a masarakan iti along National Highway iti barangay Pias Norte, Curimaw, Ilocos Norte, mga ka-JCQ. Ano nga tawen idi rinugyan tayo detoy negosyo tayo ma'am ta makita nga isu iti maysa nga paborito nga pag stop oberan wenno pagsardangan dagiti biyahero nga agawid kari iti nadobado mga lugar nga paggapuan da ma'am. 1975 sir. Idi sir, ampay nga kasi idi pati lang pala raramidum idi, 2 salop, 3 salop idi. Man bungay bayag sir, umadado mo tinggatang. Mahanak pa, di kang paglalako dito sir, tiyandaan pa lang idi. Mamapanak pa lalawag idi. Ngimidi, ngiminati, kwa magagatang ngayon, malugi, jelawagin, nangarami nakibukod kung kakwa dito balayin. Iso di nagdamandamagan mo ti tao binalbaliwa mo ti ingredients na pinaimas ko. Di makagumatang ay para man natipada na nga kwa dahil tinagwarasan na sir nga imbado ti sukimi. Sir, kas padre de pamilya, anyamet digitay kaslang inararamid mo tapno ti kastaket dayto negosyo nga rinugyan nyo kini ma'am ket mapadakkel at the same time ket sigon ti istoryam tatay sir ket iso iti maysa nga nangalaan nyo iti panagpabasa yo karigitay anak yu sir. Ket kwa ta dati nga pagkikinami itata amom dati ket tid iti pailang dati diding na ket dati kwa na panaw dati kwa na ket kubenti umasasenso met basta di binaliwa. Diyan ket makita na iti tugaw na iti bangko. Inaramid ko namin na kita. Iso itikas lang may nga nang tulong kada kayo de tinegosyo yo tapno di kastaket mapagadal yo digitay anak yo sir. Ay wen, so talaga. Tay ko na kon. Idi ket tay ko na kidi maalak met ti wen ni baket ket kuna mediket awan na baling ko isagot kin ka. No dila dati do nga takyag ko kuno medita. Awan met dami nakagraduar. Yan lang. Ken talaga nga managayat ti Diyos. Tayo nga kunada, uray kasanhan nga problema ti rigat. No ada agsalukag ka. Ti pangrugyan ti iasenso ti panagbiya. Ma'am, iti ingkay panangimanehar kasano met iti kaslang inararamid tayo tapno di kastaket mapadakkel yo detoy kunam tatay ket nangrugi ka nga napan naglako-lako kari iti tiyandaan kang runaan na iti syudad ti lawag. So anya dagiti kaslang teknik yo tapno di kastaket na-manage yo nga naimbag aging gana kari tagundaway ket sumiksikat at the same time ket iso iti paborito dagiti biyahero nga pag sardengan nga paggatangan da karigitay pasalubong da karigiti pagawidan da. Ay kuna concert tinaimas ko ay ingredients na inyad adok nga nga siguro maimasan mo dagiti
biyahero di ka subli-subli damo nga may gumatang. Kasi tinang ko di sir. Hindi hang ko mabukudan. Hindi ko nga minsan sisak pailaeng. Hindi ko kapag hindi mabayasan, giti ka anak ka, kinaya ba kida. So, katulungag sir nga nag-aramid. So, nga inganat ka sir, kasi na po Diyos. Ado, tipay gatang. Ado, dagiti, pamayam, apay na imas kung kunada. Dagiti dado manukano ulit-ulitin da. Mayat dati templana, hanyang balbaliwan. So, ano anya dagiti suggestions kada kayo, iso iti aramiden nyo met, then i-experiments tayo, sir? So dahil metti ko kami. Okay. Imbes nga iya dado basit na dyan ingredients na tapno imas pa. Mano nga salop iti kunam tatay nga dua salop aging gana nga kasano iti panang paaduyo karigite kay araramiden en ma'am mailako tayo ba iti may nga aldaw digiti maaramid tayo iti. Sir. Sangat ayang gana nga nga to dyan aramidum mi. Nung madlaw ni nga natigsa, iya dadundum kabigatanan. Kasi nga nga dungo basit. No aglalom ti holiday. Ada do aramidum mi no kaser ti holidays. No dati gagangay nga aldawen, madiunay na pigsa no ko aglalo itatatag tudtudo. Madiunay yun. Ma'am, aside karigite biyahero, maipatulod pa iti abroad. So papapanan ng abroad dagiti mararami tay nga tupig. Ada kita agor order asar nga taga abroad. So diyan ada mapanja US, diti Asia. Ado man ti bagbagadan no ka. Kasi na po user ka ado mo ta agor order nga alalaan da di abroad. Gitag bakasyon. Ma'am, manot may isang piraso ma'am dito tupig. 10 sir. Idi mo nang aglako kayo mano, idi. Ay idi sir. Ay 50 centavos. Ay salapi. Idi unana. Agi ka nga nagpiso, dos kasi. Sir. At ang mina mo tipo unanin, hindi ko nalakalang tidigat asukar. Itatan, malahan lang nagtriple. Piso la asukar, hindi tatakat 10 pesos in. Kaya nagkuhan na sir. Dito negosyo yung ma'am ket talagang inaldaw nga kasapulan iti tao. So, kaslang ana iti sikreto yo no apay nga aging gana karita gondaway ket si bibiyag pa lang diti negosyo. Isang araw kung namin sir, apay nga taka idi ko Pasko lang ti tupi gaya. Ito tangga everyday nga garamid kami. Apay nga ta kung namin mo nga everyday mga gumagatang ti tao. May masanda nga ta sir. Na apay nga everyday latamot. Adulot tamo maila ko mi sir. Pigsaan na sir, dagiti nararamid ngamin nga dagiti resort kusla diti pagod po dito. Dagiti ay kwa ngamin di kad nalatak dati nga kwa so dumagas dalatad. Dagiti mapan agkwa diti resort kwa diti pagod po tuno gawid da dumagas mapanda dumagas da gawid da dumagas da. Okay. Sir, tipi nga tamay sang ingredients natis kinaimas deti produkto yo ket ti ayan-ayat yo kini ma'am. So anatikas lang may isa. Mabalin nga kasta. Ano ngagpaiso ket kwa. Bayat ti pinagdinamikin ni baket ket hindi kami pay napadasa metti dati nagsungsong kya ganyan. No. Nasalon at ti ayat, nasalon at ti negosyo, kaya pati buong pamilya, na kwada meta. So ma'am, itikas lang maibagam karigitay customers tayo, digitay agtultuloy nga mangpat patronage iti araramidin yung tupig, bibingka ken daduma pa. Apo, tilang may bagat apo. Di yung kumalipatan ti may gumatang dito. Kanayin lot na, dumagas. Ta aramidin mi amin nakabalan, may nga mga ramin nga. Imasim minto pa ti agaramid ti tupig, tatapno di yung malipatan. Ti agsubli dito eh. Gamat sir, at may bagam karigitay customers yung ken digitay agbaling nga customers yung tupay nga turista sa yan. Kaya natiti pagyaman ng mita, kada kayo nga na kung customer, di yung lablabsan dating business me, dumas kay lata. So, adamit din sir, digitay ni-invest yo nga dagitoy ket talaga nga dito itinagapuan na sir. Anya dagitoy sir nga nagatang or dagitoy ket naipundar yo sir.
ay kwa adamet ano gana ada branch mi diti maglawi no when branch mi dita then nakala kami meti dua nga bus mi saka damet upat nga bagom nga agam gamitin medyo junk shop tan kay kwa kampay junk shop Doon lang dito parang tuptupig yun. when da junk shop mi dita